مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. حمدا لمن أبدعت من صنعه الصور ولا يحيط به في كنهه بشر. Кху зерат чохь верг Махь-Хьажи а ву, вай уважительно массара а гӀуллакх олуш дерг молла ду. ТӀаккха иштта моллин мурдаш бу кху БӀачортахь шортта. ХӀара молла хӀокху махка вар болх а, молла аьлча а, хӀокху тайпана хьалхара стаг веана тхан 734-й годехь хӀокху махка. Рашид-хан бохуш хилла иза. Тхан тайпана хьалхара стаг хуьлу иза. 734-й годехь вай арабский халифат Кавказехь йолаелла хан-зама ю иза. ТӀаккха уьш охьабисна Дербентахь. ХӀетахь Дербентах олуш хилла Жори. Олуш хилла иза Дербентахь. Иштта цигахь охьа а бисуш, третий этап хилла иза, хӀетахь бусалба дин чӀагӀдеш Кавказехь дӀа а доладелла. ТӀаккха дуьххьара хӀуш Нохчийчу баьхкина, 834-й годехь. ТӀаккха хӀуш кхоъ ваша хилла, воккхаволу ваша Шемал-Хьажа хилла, тӀаккха хӀара аса шуьга ма-аллара Махьмад-Хьажа хилла, и ТӀаьхир-молла бохуш жимах верг а хилла. И Шемал-Хьажа Веданахь, и Шемал кӀотара воьссина, тӀаккха цигахь къеди а хилла иза районный. ТӀаккха в совершенстве арабский, турецкий, тӀаккха оьрсийн мотт хууш хилла цунна. И кхаа меттан чӀогӀа совершенство хууш хилла цунна. Дуьххьара светский школа дӀайиллинарг иза цигахь ву. Цигара светский школа дӀайиллинарг и ву. ТӀаккха иза иссолгӀа Хьажа цӀа воьдучу заман чохь новкъахь дӀа а кхелхина, дӀакхачале новкъахь дӀа а кхелхина, цигахь Маккахь дӀавоьллина ву, ТӀурш лам олуш лам бу боху цигахь, оцу ламанца дӀавоьллина ву Шемал-Хьажа. ХӀара молла кхузахь, кхуза охьавеана, ХӀокху юьртарчу нах веха а веха валийна хӀара. ТӀаккха цигара Дагестанера охьабаьхкинчу заманчохь Куьрчалхьа охьабиссар хилла кхеран. ТӀаккха и болх баьржина болу, молла валош бохуш ву, бӀаьрчурт да, со да аьлча, аьхкинчу борзкъой дуьхьало а бевлла, шен лаахь ца лаахь шайна витахьара аьлла, иштта дуьхьал бевлча, хӀан, иштта хьо шайна валош ву дӀаса аьлла, шайн илла-билла шаьш ца витча даьлча, хӀетахь шайн юьртара хӀусамнана мукъахьа а йигахьара цунна аьлла, шайн юьртара хӀусамнана а елла, цуьнан паша хилла, хӀинца хӀокхуьнан зерат чохь дӀа цуьнца дӀайоьллинарг и ю, иштта хӀусамнана а елла, охьа а валавайтина. Сразу охьавогӀуш лаьтташ, и хӀусамнана а йолуш, охьа а баьхкина уьш. Обосноваться дина цара метте БӀачу-Юьртахь. ТӀаккха БӀачу-Юьртахь Ӏаш, нахана тӀаьхьа-тӀаьхьа бовза а бевзина, цуьнца тобанаш а деш, тӀаккха цуьнан болх баьржина кхуза Нохчийчохь, БӀачу-Юьртахь. ХӀара эвлаяийн лор хилла ву аьлла, иштта цӀе тоьхна билгал Дала ваьккхина. ЦӀе тоьхна а боху, Дала билгал ваьккхина ваийтина а ву боху, хӀунда аьлча цунах лаьцна ас цхьа далил далор ду, и муха ду хьуна аьлча. ХӀокху юьртахь вара Нажа бохуш цхьа гелганара тирх лелош, хьаоьхуш стаг. Цо ша дийцина хӀума ду иза, иза Ӏовдин мурд вара. Ӏовда ца могуш сиркхо хиллачу заманчохь, тӀаккха цуьнан мурдаша аьлла хиллера: «Делахь, Ӏовда, хьуна дарба мичара дохьур дара те, шаьш хӀокху дуьненан яа а делахь, хьуна дарба ма дохьур ма дара, ахь алахьара, хьо ца хууш хир вацара, алахьара», аьлча, шен дарба генахь дац аьлла хилла. Вай мичахь ду ма, метта БӀачу-Юьртахь ду, гена дац, Махьмад-Хьаьжа волчу дахчахьана шен дарба карор ду шуна аьлла. Вай тӀаккха церан дегабаам кхолабелла хиллера или, хӀоккхул волчу Ӏовдин дарба моллегахь хӀунда БӀачу-Юьртахь волчу аьлла, церан дегабаам хиллера аьлла или. ТӀаккха церан дагара Дала хаам бина волчу, хууш волчу цо тӀаккха шайн дагахь дерг Ӏадда а дитий, оцу БӀачу-Юьрта а вай, иштта цигара шу дарба да лууш делахь, оцу дукха шен дарба аьлла хиллера. ТӀаккха кхоъ веана хиллера БӀачу-Юьрта, хӀун ду те хӀара дан мукъане а бохуш, хьех шеконца а болуш. ТӀаккха хӀетахь, и заман чохь молла а цунна кечам бина, шен хьабоуьйтуш волу, иза дерриге Дала шен хаийтина волчу, иза шен кечам бина, бухахь Ӏаш волчу, тӀаккха салам ма диллина, ара а ваьлла, маршалла а хаьттина, тӀаккха иштта шаьшшинна дагахь дерг дӀа а даккхий, кечам бу шуна, Ӏовдега Дала маршалла дойла боху ала, гӀоле хир ю боху ала, кеста аьлла, иштта дӀавахийтина хиллера. Иштта Ӏовда эс де дийне мел делла та а ваьлла, дӀа а ваханера бохуш, эс Нажи ша дийцина хӀума ду иза, иза Ӏовдин мурд вара. Дукха адам догӀу кхуза шайн дарбана. ТӀаккха бер далош верг вогӀуш верг ву, воккханиг валош вогӀуш верг ву. ТӀаккха дуккха нах хӀокху тӀе лелаш бу. Кхузахь дарба а хуьлу, буху а боьрзу, бирзина меттигаш ю. ТӀаккха лац вала лела а ца луш, лац шу валийна охьахаийнарг, шен Ӏаса а даже ца оьшу, ца оьшу шена аьлла, волавелла дӀавахана меттигаш бу. ТӀаккха иштта Дала эвлаяъ вара ву аьлла цӀе тоьхна ваийтина, эвлаяъ ву кху чохь верг. Кху жимахволчу вешех эр ду ас цхьа масех дош. Иза ТӀахӀир молла хилла, иза Куьрчалахь дӀакхелхина. ТӀаккха иза эвлаяъ да а луш, юьртахь молла волуш Куьрчахь сецна хилла иза. Иштта кхо ваша ву хӀорш, тӀаккха вайна ма хаъара, массо а агӀо а хьалаьцча а, агӀо болуш ву. ТӀаккха хӀокхунна яздина жайна а ду шен, Жавахир Сурук аьлла, цӀе а йолуш. ТӀаккха уьш шиъ том хилла, цхьа том распечатать дина вайгахь йолуш ю, шолгӀа том и распечатать дӀаеллачу меттехь тӀе а ца кхуьуш, вай махках а даьхна, иштта гайна даьлла дисина, и хӀара хьалхо дӀа а кхелхина, иштта и болх бу, хӀара 915 год дӀакхелхина. ТӀаккха иштта мохь бу кхуьнан, эвлаяъ вара ву олуш ду кхунна. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ХӀара эвлаяъ лор, хӀокхо ма-аллара, эвлаяъ лор ву аьлла, иштта йолуш ву. ХӀара бакъо йолуш кехат а дохуна, 1895-чу шарахь Мухьаммад ал-Ӏубудис Маккахь шена тӀе а кхайкхина, елла бакъо ю, мурдаш гӀовш а тоьхна, болх бан безар бу ахь аьлла. ТӀаккха и аьлла доллушехь, хӀара шен иштта юха гӀоьртина а Ӏаш, иштта Ӏовда веара олий дийцара баккхийчара, шен ворданаш хилла хӀетахь. Иштта веана, хӀоккхахь зуькар а дина, шовкъаш а яьккхина, шен мурдаш а болуш, цунна иштта боккха кхаъ хилла, йорбана Ӏовда ма доккха ду цхьа мурдаш лелорг, ма доккха неӀмат ду царна делларг аьлча, молла, хӀара хӀумма доцург ду хьуна, хьайчара ден дерг аьлла хилла бахара Ӏовдас. Ткъа и хӀун ду ахь дуьйцург, шен эццул бакъе ма яц, шен эццул кӀорге ма яц аьлча, дукха сиха ма ло, хӀинца хуур ду хьуна аьлла. Цул тӀаьхьа иза Макка ваханчохь и бакъо а елла, цӀа веанчу тӀе иштта мурдаш гӀовш а тоьхна, шовкъаш йохуш, иштта болх дӀаболабелла хӀокхунна. Шовкъ йохуш зуькар а ду тхан. ТӀаккха хӀара эвлаяъ лор бохург хӀун ду хьуна, иштта хьалхара зуькар а олуш, цхьа гӀийла стаг ву тхан Рамзан бохуш. И вара агӀо а сецна, цхьа а дегӀан меже меттах а ца йолуш, хӀокхеран шайн кхарда дог а доцуш, чохь висина вара. Барам тӀе а виллина, валлахь, ву тхан цхьа молла а волуш, Маьхьди бохуш. Хьаьжин мурд ву и ша. Цара хӀокху хьавалийнера. ХӀокху хьавалийна, иза Маьхьдис велха а волуш доӀа дича, эцу чохь шовкъ а еана, ира а хӀоьттина, дӀавахана ву и. Кхин ву ЯрагӀи бохуш. Иза моллин кӀант а, Ӏисакх Чоьнта аьлла цӀе тиллина а волуш, иза цомгуш хилла, чохь висча, бераш больнице вига гӀоьртича, ша больнице ма вига, шен больнице, шена хаа вига веза меттиг, шен ма лоьрта вига ша аьлла, хӀокху чу хьа а валавайтина, хӀо чохь шен Ӏаса вахьа а хилла, дӀавахана ву ЯрагӀи. ЯрагӀи алар ю цуьнан цӀе, Чоьнти олу цунах. ТӀаккха хӀара иштта шегахь дарбанаш а долуш, Веданарий, кхечарий, тӀаккха вайн арахьара, и Дагестанерий, хӀара вевзина болу нах а хӀокхунна дарбане богӀуш а бу. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. И Чоьнта бохуш воккха стаг ву кхузахь. Иза муха хӀун ду хьуна аьлча, цуьнан доьзалхо дуьнен чу волуш, кхин аьлла, кова волчхьанна иштта жима волчу хенахь, доьзалхо дӀакхелхаш, доьзалхо ца кхуьуш болх хилла церан. Делахь, иштта иза керта а вега, иза моллин кӀанте куьг хьакхийча ма а, иштта цо цхьа агӀо бича, хӀун хир дара те, доьзалхо кхуьур вацара те вай аьлла, дог кхоллаелла волчу дас-нана а барт бина, эца дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа Чоьнта цунна тӀевалийна хиллера. ТӀаккха цо ша дуьйцу и шена, Чоьнтас хаза дуьйцу чӀогӀа. Цо тӀаккха Чоьнта ву кхара, Чоьнта ву кхара аьлла, цӀе туьллуш, хӀетахь дуьйна иштта Чоьнта аьлла, иза шен цӀе йолуш, хьавогӀуш ву и воккха стаг. И Чоьнтас дуьйцура, шайн да хиллера элира, дечке вахана, Терчи а ворда а, ма хиларий вай Терчи ворданаш. Терчи ворда а йоьжна, дечке вахана хиллера аьлла. ХӀоьттина дечка ворда а яьккхина шен цӀа вахар ваха шен тоха веллачу заман чохь, Терчи дойту хилла цуьнан тӀаккха. ТӀаккха, делахь, шена дац шуна дан хӀума аьлла, ткъа тӀаьхьа ваьлла, лелла иза гӀуллакх ца хилла. Шен молле караделла-кх ша шу аьлла, меллаша дӀатевжина хиллера тӀаккха Чоьнтера да. Лелла шайн хур, хур аьлла тӀе а хӀиттина, хӀокхуьнан корта а хьоькхуш, вижинчуьра сама а ваьккхина, Терча, шен Терчи дӀа а девлла, цӀа веана хиллера аьлла, иза а дийцина, дийцара Чоьнтас ша. Кхечахьа дийци, иштта бай гомашерчий яра шен, уьш дӀа а лаьхкина, ша дӀаваханчу заман чохь, тӀаккха уьш лех кӀорда а йина, хӀун дийр шуна сан карехь, молле караелла-кх ша шу, шен устазе молле караелла-кх ша шу аьлла, иштта аьлла, цӀа веана хиллера, кхано хаа яцчу хенахь молла веана хиллера аьлла, эли, неӀ тоьхна. Эй, эй, аравалахь, ара а ваьккхина, нах шайн устазаш гомаш тӀехь хохка моьтту хьуна аьлла, ткъаззаг а ваьлла, шен догӀа-догӀуш погода хилла иза, и яге ваша хьахӀоьттина хиллера аьлла, дуьйцуш иштта хӀума а ду кхунах лаьцна. Иштта кхо шу шайна орца дехча заман чохь орцах бо кхочуш бу, Дала мукъалахь, масо устаз ву, тӀаккха маса Дала вайна белла бу кхуьш орцах бовла, дӀаса, тӀаккха массара олуш ду кхаьрга орца деха мегар ду олий. Орца деха мегар ду. Кхерах дуй баа мегар дац, орца деха мегар ду олий. Иштта боху бу кхера дӀабоьдуш. Денана яра Йисита бохуш. И хиллера ца могуш, цунах цхьа ши-кхо дош ала лаьа суна. ТӀаккха хӀинца тхан деваша ву Ӏабдул бохуш. ХӀокху ЮшаӀера да ву иза. Варкъ, иза чувоьллина а волуш, цуьнан кхо доьзалхо цуьнгахь висина хиллера. ТӀаккха иза ца могуш хилла, Ӏабдул чувоьллина а волуш ца могуш хилла, и кхо доьзалхо кхобуш йолччехьа, иза йовла цамгар яй, хӀара дай, важа дай бохуш, иштта и болх болуш, чу бахка нах бахьа а ца баьхьаш, иштта ца могуш йолчу заман чохьа. Сомах, набарха а дацара и олий дуьйцу бахара, сомах дара аьлла. Иштта пурх хьалавовш статнаш хезира шена, кхо таг чувелира. ТӀаккха иштта хьо Дала дӀаяло дахкийтина шаьш, хӀинца и кечло хьо дӀайга дахкийтина шаьш, элира шега. Вай, ма я йиш яцара шен, хӀокхеран да цӀа валлалц, кхо шо хан езара шена, кхо шо яла мегар дацара те, Деле шена кхо шо зама ло алуш, кхо шо хилчхьана, кхин со цхьа минот ца эшара шена аьлла хиллера тхан денанас. Вай тӀаккха Дала дахкийтина ма ду шаьш, Деле, Дела деххаг луш ву олуш ма дара. Делега дехуш, иштта кхо шо хан ло алуш шена, хӀара дега хӀара ши кхо бер дӀадаллалц аьлла хиллера. Делахь шаьш Деле хоттур ду аьлла. Иштта аьлла, ара олуш куц хӀоьттина, байна хиллера. Юха хьалабогӀуш, хье ца луш, юха татанаш хезча, букъ тоьхна хиллера тхан денанас, ца дезаделла, дӀаяхар боху гӀуллакх. ТӀаккха, хӀан, хьаерзал, йисийта хьаерзал аьлла хиллера. ХӀан-хӀа, кхо шо, кхо шо олу, иштта кхо пӀелг лоцу бахара тхан денанас. Иштта ша лаьцна олу бахара. Кхо пӀелг лецира ша. ХӀан, кхо шо, кхо шо тоьар ду, кхо шо тоьар ду. ХӀан-хӀа, цкъа хьаерзал аьлла, хьаерзийтина. Дала 30 шо зама елла хьуна, хӀинца хьайна ма тов Ӏехьа аьлла. Иштта аьлла, ара а бо дӀабахара. Цул тӀаьхьа дина де дийне мел долуш гӀоле хилла тхан денана дӀа а яхара. Олий дийцира, юха цӀа веанчу хенахь кхо шо чекхдаьлла, Ӏабдулла цӀа веанчу хенахь, тӀаккха Майрбеккий, Ӏандий, Зара а бохуш, кхо доьзалхо хилла, уьш шен дега дӀа а белла хиллера тхан денанас. Денана чӀагӀъеллачу заман чохь Фрунзехь Ӏаш ма варий тхан деваша Ӏабдулла. ЦӀа а веана, иштта тхан деваша а волуш, да, дӀалаьтташ волуш. Ши-кхо метр юкъ йоцуш, хӀетахь со жима а ву, ну, 12, 13 шо, 14 шо хан ю моьтту суна сайна. ТӀаккха жима ву-кх со. Цара и дуьйцу заманчохь. Делахь цара дуьйцург хӀун ду аьлча, хьалаца и дацара дагахь. ТӀаккха цу тхан девашас олуш хезира суна: «ХӀан-хӀа, Ширвани яра тхан ден цӀе. Дала гечдойла цаьршинна. ХӀан, Ширвани, вай шиъ хӀинца ненах дог ца диллича вер вац, вай шинна нана хӀинца дӀаяха йолу, хӀунда аьлча цунна хӀетахь елла йолу хан 30 шо дуьзи тахана. И дӀа ца, вай шинна денах дог ца диллича вер вац», аьлла хиллера тхан девашас. Иза дешна стаг вара Ӏабдулла. Цара и муха, дагахь муха лаьттина хилла цара? Вай неӀар тӀехь болу гура бац, иза гурана дӀаяздина хилла цара, и дата хӀетахь и аьллера аьлла бохуш долу, и дата гурана дӀаяздина хилла. Цундела дагахь лаьттиний, цундела и хууш, приблизительно мича хенахь хир ду хууш волчу Ӏабдуллас тхан девеше, тхан дега иштта и аьлла, и дӀакхалхар хиллера тхан денана. ТӀаккха тхан деваша дӀакхелхина хиллера Фрунзехь. Иза тӀаьхьа хилла хӀума ду, амма меттехь цуьнга кӀант ву, берриге а ду. И цӀа валочу заман чохь кема тӀе а ца кхиа, кема хьалагӀаттар нисделла хиллера. Кхаа-деа сахьтехь болх ма, хӀун са, полёт ма яй кеман цигара цхьа. Ах некъ биччхьанна олура-кх цигара цӀа баьхкинчу наха, хӀокху юьртара нах хилла эцу кеман тӀехь бохуш. Ах некъ бинчу заман чохь кема схьа ца дахара боху, ша долччохь мотораш болх беш хилла, духа догӀуш ца хилла. ТӀаккха иштта бӀаьлгӀаш дуьхьал хӀуьттуш шайна, тӀаккха цхьа воккха стаг хуьлу шайна иштта Ӏаса дуьхьал лесталуш, и кема хьада ца дуьту шен аьлла, тӀаккха духа даьхкина. Юха духа дерза аьлла, духа дерзийта и шун. Юха по разворот йина, юха дӀадахийта олуш хилла. Духа дерзина, дизина, нормально ду и, да. Юха дӀадахийта олуш хилла, юха дӀагӀоьртуш хилла, юха дӀадоьдуш ца хилла и кема. ТӀаккха хӀара цхьа хӀума ду хӀун делахь аьлла, тӀаккха юха кема посадке хьа а далийна. ХӀорш ма Ӏелаш, ма Ӏелаш аьлла, катоьхна семья тӀехь хьа а ялийна, цӀера уже тӀаьхьа а баьхкина. Шайн аэропорт машинашций, кхечаьрций сиха бовдина дӀа а бигна, и гроб эс тӀе а йиллина, камера хранения охьа йиллина йолу. Иштта цӀа валина дӀавоьллина ву и тхан деваша Ӏабдулла. Иштта делилаш долуш, шайн бух болуш, иштта орцах кхайкхинчу хенахь, орцах а бовлуш. Девешин йоӀ вукха аьлла а хиллера, мохь тоьхна и кема хьала а эцна хенахь: «Ва, молла, ва, Ӏийса, хьан кӀант витина доьдуш ду хьуна, и кема ма дахийталахь», иштта цо тӀехь мохь баьлла, иштта и болх болуш хилла, иштта орцах бовлар хилла-кх цуьнан эцу балха тӀехь. Иштта и болх болуш бу-кх хӀинца вайн массарна, хӀокху юьртахь болу массарна хаа а хууш, дуьйцуш бу-кх и гӀуллакх.